imposibile di dirne tre, perché uno dovrebbe essere a 3 o 4. Sì, sì. Vai, via. Senti, eh? Fatti bene.